la salida. Enfócate. Bueno, la primera vuelta calienta neumáticos primero.
está dejando. Mira. Última. Epa. Es que viene uno por ahí, es que no veo. No pone un espejo. Menos mal que no corría la mierda esa. Joder. Me ha pasado 2 veces. Va nerviosito. Si no lo pones te frena mucho. Minutos. Cuidado con los baches.